¿Qué tal? Mi nombre es Sergio y en este caso vamos a hablar lo que es la auscultación pulmonar en un niño. Antes de esto vamos a pasar resumidamente lo que significa una auscultación pulmonar. En esto pues es importante usar un estetoscopio, ya que aporta información importante sobre el estado de los pulmones y la pleura. Se puede caracterizar todos los sonidos de la misma forma que las notas de percusión, ya sea por su intensidad, tono, tipo y duración. En este caso le vamos a pedir al paciente pediátrico adulto que se siente erguido y, si es posible, que respire lenta y profundamente a través de la boca abierta, exagerando la respiración normal. Haga usted una demostración de lo que tiene que hacer el paciente. Se solicita que se mantenga una velocidad compatible con la comodidad, debido a que puede causar mareos si es exageradamente. Se prefiere el diafragma del estetoscopio a la campana para auscultar los pulmones, porque se transmite mejor tono con el diafragma. Normalmente esto tiene un tono agudo y porque ofrece un área de sonidos más amplia. Cuando se evalúan los ruidos respiratorios individuales, no debe haber movimiento del paciente ni del estetoscopio, excepto el producido por el movimiento respiratorio que va a tener el paciente. Para auscultar el dorso, vamos a pedirle al paciente que se siente con la cabeza inclinada hacia adelante y los brazos doblados hacia adelante para ampliar la zona de auscultación. Los niños utilizan la musculatura torácica para la respiración hacia los 6 o 7 años de edad. En niños pequeños, una retracción intercostal evidente durante la respiración indica un problema de la vía respiratoria. Y se le pide al niño, al pediátrico, que sople para ayudar a obtener ruidos telespiratorios que son difíciles de oír de otro modo. Bueno, y en este caso pues tenemos al paciente pediátrico. Le vamos a pedir que se suba lo que es el suéter, y al paciente le vamos a pedir que se ponga en una forma erguida, y le vamos a decir que sople como si fuera una vela, y vamos a escuchar los ruidos respiratorios. Comenzamos. Respire. Otra vez. Despacio. Otra vez. Y ahora le vamos a pedir al paciente que diga 33. 33. 33. 33. 33. Muy bien. Ahora le vamos a pedir al paciente que se coloque de espalda. En este caso pues le vamos a dar la vuelta y le vamos a pedir al paciente que incline su cabeza. Incline su cabeza hacia abajo. Muy bien. Y aquí podemos apreciar toda la cavidad torácica, y donde va a exhalar otra vez nuevamente. Respirar otra vez profundamente. Otra vez. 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 Y le vamos a pedir otra vez que diga 33, o también se puede decir Mickey Mouse. Mickey Mouse. Otra vez. Ajá. Muy bien. Entonces este sería el paso para una auscultación pulmonar.